Mong Lila Krishna Tripura. para Kairam para jagan. tini tamani bai ma phainu erot ba tama onglai mani je chini chen rojar phai mani tamani bai Jini takhokra thangnai 20 tarikho gotna hap hobja thimani abona mangkhte khonani hnai tini chen dozar phaisi paika. abo sabor hoka Abo Korbo Press Club chaitongmani te jini o elakani mantri o bini chaitongmani bai tini oro chen dozar phaisi paika. acha amsani mantri sar Suklacharan Nuwatia le sokpai onke o amsani no MDC sar Sanjay Bri angle phaimung rok de tangba boni subang rok le nuk jakhan ngle SAR ni local te Korbo Press Club ni member ngi kisa sai khana gari Ang Korbo Press Club member plus o parani local ang oro sarpong hopong tongoi tongo haipano jini MDC Sanjay Riang na ang aspojonto bini mukhang tapano nugyakho. acha bo to oro sokpai ya phia ba nuk jagya ke bo kubuni bosong ti khlepan ba kubuni yak ti khlepan subamung rok da tangora Bo coba hormani kubuni yakte phano ang khnayakho eba khanugyakho. eke chini mantri Suklacharan Nuwatia phaimung rok ba subamung rok ba haijat Bini chaitong bano aspojonto coba jagai tongo plus tini jen dodar bo supaika. hambai